Jadi buai jangan sombong. Ini mentang-mentang pembungasnya di jalan balik, ya Allah, kucing jam lah telingsir. Itu buai kalau ada sedikit dia sombong, la yadkhulunal jannah man kana fi qalbi mithqala dzarratin min kibrin. Tidak bakulan, bakulannya, tidak bakalan masuk surga yang ada kesombongan di hatinya sekedap atau sekedar nih biji sawi buai, halus banar biji sawi. Itu biji sawi bahari buai. Kalau wahini jakanya yang paling halus napa, Bu? Yang paling halus napa, Bu? Jadi ada murid ulun di pesantren, tungau ustaz ai jar. Mak jurang, tungau tu apa? Kutu kalau pula, yang habang tu pula, ngalih kalau dipicik tu pula. Inggih, itu nang kayapa membunuhnya? Yang pehumaan tu nah. Nah, di pehumaan pula. Kayapa supaya ampih? Berikit pulang. Pakai anu kah aja, bensin kah? Pakai minyak gas kah? Oh, minyak gas, ya pakai minyak gas jadi kasai aja. Imbah tu langsung salukut jar. Dan orang-orangnya mati. Sekalinya ada yang cerdas lagi buat kekanakan, ada lagi ustaz ai lebih halus daripada tungau. Napa jar ulun? Kutunya tungau ya. Ya Allah. Tungau tu sudah kutu buai, kutunya tungau pulang. Uma jar ulun, cerdas banar kekanakan nih buai. Nah, Bu, kada masuk surga. Hangus buai amal ibadah kita kalau ada sombong. Makanya bulah jangan sombong. Pian yang bisi emas tadi jar ulun, ya kalau jangan sombong. Mentang-mentang nah bisi emas 40 ton lalu ai mulai pegelangan. Terserah ulun ai menyambat ya kalau. Kalau mina ada di sini. Nah, pegelangan tangan mulai dari pegelangan sampai ke katiak 5 kilo. Nah, di sini pulang 5 kilo pulang. Nah, gerincing-gerincing pulang. Menyair aja nah beberapa kali. Ya kalau kemudian pulang nah di sini 2 kilo pulang, di sini 2 kilo pulang. Kakalungnya pulang, ya Allah, 10 kilo, 30 kilo bejalan buai, 3 hari kayak vampir bejalan, ujungnya stroke. Ada kan tidak, Bu? Ada. Pian kada bisi. Ini orang disalahkan. Ulun buai ada buktinya. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam ulun, mudahan cepat berangkat ke Baitullah. Yang kada menyahuti terpaksa ulun doakan semoga cepat berpulang ke rahmatullah. Amin juga. Suaranya lah sedikit sambat mungkin lah. Iya. Tertutup itu kah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim, wa tub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-akhar, ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wa qala al-akhar, wa la tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harbi. Wa qala al-akhar, 'inda dzikril awliya'i tanzilur rahmat. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati dan muliakan para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, habaib syarifah di mana pun berada, dan juga wabil khusus daripada anggota yasinan ibu-ibu Saka Permai yang Jalan Bali lah. Jalan Bali pula. Jalan Bali lain, Kinabalu lain lah. Inggih, Jalan Bali yang insya Allah semuanya dimuliakan oleh Allah. Semoga yang hadir di sini, khususnya sahibul bait sekeluarga, dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki, dan mudah-mudahan kita sugih barataan. Sugih dunia akhirat, sugih tujuh turunan, kawa naik haji setiap tahun, umrah sebulan tiga kali. Yang kada sing duitan, mudahan banyak bisi duit. Yang kada sing gawian, lakinya atau dirinya, mudahan banyak bisi gawian. Yang banyak bisi hutang, mudahan yang menghutangi kada ingat lagi. Oh, kada. Baik, kada amin lah. Direlakan kaitu nah hari kiamat. Lalu ai takana kita kaitu nah. Ya kalau sebaliknya pulang, siapa yang banyak banar duitnya diutang urang, ngari banar tagihannya, layat kada mau bayar. Mudahan kena yang layat bayar itu padahal duitnya ada tapi kada mau bayar, kena matinya kada behinak. Kalau perlu matinya dikubur pakai tanah, dikubur pakai batu. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, saudara-saudari yang ulun hormati dan muliakan, bahwasanya ujar Said Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki, aku baca, aku ringkas jar sidin, daripada risalah Manaqib Siti Khadijah ini tiada lain untuk menaburkan keharuman baik di majlis, di desa ataupun di kota. Jadi jar sidin, dengan berkat kita membaca Manaqib Siti Khadijah, pertama tumbuh cinta kepada Siti Khadijah. Amin ya rabbal. Kalau cinta kepada Siti Khadijah, napa gerang guru manfaatnya? Siapa yang cinta kepada Siti Khadijah, maka Rasulullah mencintainya. Amin ya rabbal. Kita ini terkadang banyak yang mencari kecintaan kepada Rasulullah, tapi kita ini kada tahu jalurnya, kada tahu jalannya. Ada jua yang kasihan wahini lah diungkapakan oleh sinetron film apa tuh? Walid kah? Walid. Walid kah Walad kah? Burung walit. Ya kalau Rasulullah aja sedang bersama kita, suasananya begitu indah. Walid mau nikah sama Nak Dewi. Iya kalau ini Bu ai, minta maaf lah, filmnya ini sebenarnya ini menyinggung. Ada di antaranya itu yang naudzubillah min dzalik, maaf lah, ustadz atau kiai yang menjual agama demi selangkangan. Allahu Akbar. Paham ai kalau lah pian maksud ulun selangkangan tuh nah, predator. Maka predatornya ini mengatasnamakan Rasulullah. Naudzubillah min. Kenapa jadi ulun wani menyambat seperti itu? Ulun bahari Bu ai bisi kawan. Kawan ulun ni ustadz jua. Jadi ulun bisi murid, bukan hanya di pesantren, murid ulun di SMKNU ada jua. Jadi murid ulun di SMKNU ni karena pengetahuan agamanya minim, kenal dengan kawan ulun tadi, sekalinya bepadah malam, "Pak," jar, "ulun besok handak nikah." "Huh, segitu cepatnya?" jar ulun. "Nikah apa?" "Nikah lawan siapa?" jar ulun. "Lawan kawan pian." "Eh, siapa?" jar ulun. "Ustadz anu." "Astagfirullah. Mama ikam tahu lah?" "Kada tahu." "Nang kaya apa ikam benikahan?" "Baduaan ja kami. Saksinya gurunya aja." Astagfirullah. Kan mau jar ulun, yang namanya nikah itu, nikah batinnya kah, nikah zahirnya kah? Yang pertama tuh paling kada nah, bebiniannya harus ada. Nah, ya kalau bebiniannya, yang kedua lakiannya. Kalau bebiniannya aja ada, ya kalau lakiannya misalkan kadida, kada kawa jua. Atau biniannya ada tapi mati, kada kawa jua. Iya kalau mati takajut misalkan biniannya bungas banar, harus takajut lakiannya. Nah, iya kalau kemudian nah nih walinya harus ada. Kemudian dua saksi, paling kada belima. Ini handak betigaan ja nikah sampai mamanya kada tahu. Uma pian ulun ni gelabakan me-WA ni nah jar ulun. Jangan sampai, itu kada sah jar ulun. Ulun padahkan rukun nikah ada lima jar ulun. Yang pertama lakiannya, biniannya, kemudian lagi walinya, kemudian ijab kabul, kemudian yang kelima saksi jar ulun berdua. Jadi bolehlah Pak jar. Kada boleh jar ulun. Uma betengah malaman ulun gair banar. Amunnya inya subuh tulakan ke Martapura lawan gurunya tadi minta nikahakan betigaan sah. Uma jar ulun nyamannya kaitu. Amunnya kaitu baik ulun lakiannya jar ulun. Inggih kada pang handak Bu ai. Cuma daripada sorang tahu ya kalau inya maksiat sorang kena jua. Baik sorang haja ulun. Lebih baik ulun gagalkan pian. Alhamdulillah paginya tu me-WA, "Alhamdulillah Pak ai kada jadi," jar. Nah bagus am jar ulun. Ini Bu ai banyak yang seperti itu di Banjar jua. Naudzubillah min. Makanya kisah Walid ini sebenarnya kisah bahari jua Bu ai. Kisah nyata lah. Makanya kita lah mudahan yang hadir di sini nah selamat barataan. Ini nah berkat pian nih nah ada yasinannya, kemudian lagi waqiahnya, tabaraknya, yasinan, mudahan selamat barataan. Waqiah mudahan sugih barataan. Amunnya kada pian sugih, anak pian kena sugih. Amunnya kada anak pian, cucu pian sugih kena. Yang ketiga tabarak, mudahan kita ni kada hancur di dalam kubur barataan. Itu nah, Bu, Said Maliki ini nah, Bu. Sidin, Bu ai, 4 tahun dikuburakan di Makkah di belakang Masjid Jin. Kemudian dibongkar, sekalinya, Bu ai, nang kaya urang guring, Bu ai. Nih, kuku sidin bepanjang, rambut sidin bepanjang, kaya urang guring senyum, padahal 4 tahun sudah, Bu ai. Tuh, urang mati di higa rumah mintuha ulun, Bu ai. Kada usah 4 tahun, seminggu ja, Bu ai. Sekali ditemukan urang, ya Allah, kepalanya ni, Bu ai, tinggal tengkorak kepalanya aja lagi. Tengkorak kepalanya aja lagi lawan rambutnya, lawan giginya putih banar. Nah, tuh hanya seminggu tuh, Bu ai. Said Maliki, ya Allah, nang kaya urang guring 4 tahun. Setahun selanjutnya dibongkar lagi, ih, sakalinya, masya Allah, nang kaya urang guring. Akhirnya dipindah ke parak makam Siti Khadijah, Bu ai. Mudahan kita kawa seberataan kena lah ziarah ke makam Siti Khadijah. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Bu ai. Kalau makam Siti Khadijah tuh harumnya luar biasa. Padahal kadida kembang, kadida urang menghidupi perapen, dupa, apalagi membalik minyak harum, tapi harumnya luar biasa, Bu ai. Amunnya pian kada percaya, datangi sorangan. Ini nah, bulan Syawal ni pian ingatakan ulun 11 tahun yang lewat, 2014. Umrah perdana yang paling berkesan banar bagi kami, 11 hari di Makkah, 11 hari di Madinah, Bu ai. Bayarnya berapa? 5 juta ja. Murah ja. 5 juta, Bu, siapa dah, Bu ai? Pian tahutang berapa? Ada lawan urang 15 ada itu. Iyalah. 15, 5 juta, Bu ai. 2014 yang paling murah waktu itu, Bu ai, umrah. Kalau saya disambat janlah nama travelnya. Itu 20 juta, kami 5 juta aja. Bujuran, Bu ai. Yang tulak ini bukan hanya ustad, ustad ustazahnya sekitar 17 orang. Kemudian jamaah yang lain semuanya digabung, yaitu semuanya 85, Bu ai. Jamaah Ma'ali, Bu ai. 17 orang ustad ustazah, sampai kami ni, Bu ai, disambat urang, ditunjuk urang, maka yang umpat ni ja bubuhan ustad ustazah ja. Kenapa kada pintar lalu? Di mana aja kami kada pintarnya? Mana ada umrah 5 juta? Bujur lah, Bu. 15 itu, Bu, 15 jar. 2014, 11 tahun yang lewat, paling murah 20 juta, kami, Bu ai, 5 juta. Wow, amazing. Alhamdulillah. Tapi, Bu ai, kami percaya yang membawai kami ini urangnya kada pernah berdusta, Bu ai. Keluarganya baik, Bu ai. Urangnya kada pernah cacat, Bu ai. Alhamdulillah, dasar tulak, Bu ai. Akhirnya kami hari raya pertama, kedua, ketiga Idul Fitri, hari raya ketiga tuh nah di situ, Bu ai, dibuka yang namanya makam Siti Khadijah, pian, masya Allah, bakandang tikas ini nah, jakanya kada bakandang tikas ini kami paraki, Bu ai, batunya itu nah, Bu ai. Inya paling ganal tuh makam Siti Khadijah tuh, dahulu bakubah, Bu ai, dihancur oleh bubuhan Wahabi, Bu ai. Yang tertinggal nah sekitar seini aja lagi nah tingginya tuh besusun. Tapi makam Siti Khadijah tuh tingginya seini, Bu ai. Kenapa? Supaya urang jangan parak, Bu ai, lawan nisannya. Jakanya kita nisannya lah di situ batu pecahan jadi andak. Kenapa, Bu? Jadi kalau kada kawa urang memaraki, kalau diparaki, Bu ai, tambah harum, Bu ai, daripada aroma nih dari jasad makam Siti Khadijah tadi. Mudahanlah kita kena meninggal dunia kada hancur awak kita. Yang kedua, harum berkat Siti Khadijah. Kita ini pasti mati. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, presiden, tukang gunting, jamaah, gurunya. Oh, lo pasti lo. Ya, gurunya itu pasti tenyaring buhannya nih. Busiah mati bujur. Allahu Akbar. Maka hari Jumat nih, Bu ai, hari Jumat nih bagus, Bu ai. Man mata, ya kalau fi yaumil Jumat, nah, au fi lailiha, man mata fi yaumil Jumat au man mata fi, nah, ya. Nggih. Man mata fi yaumil Jumat, ya kalau au fi lailiha, waqahullah min adzabil qabr. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang meninggal hari Jumat atau malamnya, Bu ai, maka terlepas daripada siksa kubur. Nah, siapa handak nih, parak sudah habis nah. Iya kalau parak malam sudah. Cuma hebatnya hari Jumat ini, Bu ai, sampai jam 12 malam, malam Sabtu, itu hitungannya masih malam atau malam Jumat, hari Jumat tuh, Bu ai. Setiap amal ibadah kita 70 kali lipat digandakan. Maka nih doa ini mustajab, Bu ai. Makanya pian banyaki berdoa, untung banar jar ulun urang yang mengadakan yasinan hari Jumat nih. Kenapa? 70 kali lipat. Cuma minta maaf pulang lah. Kenapa guru jar? Ada jua protes. Ulun ni berdoa kada makbul-makbul. Nah, di situ buai bahayanya ada delapan hal yang meolah doa kita ni tertolak buai. Satu, gibah, menyambati urang. Melihat awak urang lamak, uma, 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 gajah bangkak berjalan. Jangan tutup muha pian. Urang kan menyinggung pian. Oh, perasaan banget. Sama kita nih lamak. Kita kalau lamak nih, ya kalau makmur, bahagia. Apalagi, Bu? Berduit tarus. Oh, berduit tarus. Makan tarus nyata pulang. Kada penyakit hati pulang. Biasanya kurus tuh sakit hati pulang. Amun pian handak langsing jar suruh laki kawin lagi. Dengan itu jangan ditiru, buai. Itu kepintaran guruan. Wah, kepintaran lah. Jadi, buai, jangan sakit hati kita disambati lamak. Ada kalau ayatnya, "Faman tsaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah." Siapa berat timbangannya masuk surga. Alhamdulillah. Iyalah. Makanya buai makan aja banyak-banyak. Ya Allah. Jadi buai yang pertama lah yang meolah kita ini kada mustajab doa, satu gibah buai, menyambati aib urang. Ulun cepatilah supaya pian ada yang dibawa bulik. Pian ini live jua kah? Live, mulai makan pian. Iya kah? Kebanyak ulun yang menonton. Ini baru lu ujung jua. Oh, ujung. Bagi dua lah. Punya ada yang menyawer pian. Nasib. Ulun handak kaya guru yang menyawer pian, ya kada bisa jar. Nasib ulun. Kan lagi pelajari. Inggih. Nah, Bu, yang kedua, buai, jangan sampai kita hubbud dunia. Napa-napa, buai, tujuannya dunia. Kada ikhlas, buai. Nang kaya ulun nah, ceramah kada bulih, buai, marap amplop. Oh, isinya aja. Iya, ini terlalu benar. Ulun jauh-jauh ke sini, ya Allah, dipadahkan maharap isinya, paham. Semakin kandal, semakin, cuma kami sudah dipadahi oleh guru kami, buai, kalau ikam terpakai di masyarakat, jar sidin, jangan maharap amplop atau isinya, jar sidin. Jangan memikirkan amplop. Kenapa yang memikirkan amplop tuh tuan rumah? Nah, jangan maharap amplop atau isinya, buai. Berdosa jar sidin. Cuma ulun sambungakan jua pulang, lebih berdosa lagi kalau kada maamploki, Bu. Itu masalahnya. Kan wahini, Bu, wani piro, wani piro, Bu lah, minta maaf banar, Bu lah. Ni nah, wadah pian aja dahulu nah, bebinian ya, kalau ini kasan dibawa bulik. Oh, yang jar lawasnya kita ini nah berumah tangga, kenapa ulun kada ditukarakan yang kuning-kuning di pagalangan? Itu nah lawasnya bini si Adul tu nah jar. Ya kalau kurang lebih jar lawan kita uma ai jar, yang kuning-kuning mulai pagalangan sampai ka katiak. Ulun bebila, maka amas belarang nih Bu lah. Ya Allah. Nah, berapa, Bu? Makanya buai amunnya handak sugih jar Guru Danau bajual amas buai. Nah, banyaki pian bisi emas jual. Masalahnya guru ai nukar amasnya di mana dulu jar. Duitnya pakai apa jar. Nah, Bu. Lalu ai laki ni buai pusing memikirakan. Buai, amunnya sidin banyak bisi duit tukarakan sidin. Busiah sidin ni kada baduit. Makanya buai yang namanya iklan sakit kepala tu gambarnya lelakian. Lihati Paramex, gambarnya lakian ke binian? Nah, lakian. Panadol, lakian binian? Kemudian lagi apa sebutingnya tuh? Ah, Bodrex, lakian ke bebinian? Nah, makanya buai yang paling banyak pusing tuh lelakian memikirakan itu pang buai biasanya bebinian tuh nah. Tapi ada jua lakiannya pintar buai. Imbah biniannya beucap, "Babila pian nukarakan yang kuning-kuning tuh?" jar, langsung membawa duit 10.000 buai ke warung, tukarakannya galam gatah. Nah, pian ni jangan apa gatah. Nyaman pian kawa mengatik cacak. Urang jangan gatah, penguasi. Tukarakan sidin pulang buai kelahar beca. Ya Allah. Naudzubillah min. Jadi yang pertama buai gibah. Yang kedua apa tadi? Hubbud dunia. Ya kalau duitnya ada, ayuha buai. Amunnya kadida, sabar buai. Sabarnya seorang istri itu buai surga buai. Disiapakan oleh Allah tujuh pintu tuh nah, yang mana pian handak masuki. Amin ya robbal. Yang ketiga buai takabur, sombong. Jangan sombong Bu lah. Mudah-mudahan apa tadi namanya di sini, gang apa tadi? Gang Binaan. Binaan. Jalan apa tadi? Jalan Bali. Jalan Bali. Nah, di Bali ulun ceramah gampang nih. Di mana guru ceramah? Di Bali jar. Balitung kah ada di Bali jar. Semalam ulun ceramah di Taiwan buai. Tahu lah Bu Taiwan? Ini kena hari Jumat diundang pulang ulun halal bihalal di Taiwan. Taiwan itu buai Taluk Dalam belok kanan di penjara. Taluk Dalam ya kalau belok kanan tuh nah itu Taiwan buai. Semalam ulun ceramah jua di Jepang buai. Tahu lah Jepang, jajaran pamangkih. Semalam tuh di Pakistan buai, diundang Ustadz Supian tuh nah, ada gambar sidin dah di majelis sidin, tahu lah. Si majelis sidin di mana tadi? Pakistan. Pamangkih kiri bagian selatan. Tuh buai. Sebelumnya ulun pernah ke Turki buai. Turki bujuran. Lain tungkaran belok kiri lain. Kalau ulun ini buai, walaupun ulun bahasa Banjar buai, aslinya lahir di Tarim. Tahu lah Tarim? Taluk Tiram. Nah, kalau mama tuh aslinya buai Blasteran, mama tuh aslinya Amsterdam. Amuntai terus ke dalam. Kalau abah tuh buai Swedia, tahu lah Swedia? Sekitar wilayah Alabio. Nah, tuh buai abah tuh buai. Rumah ulun bukan di Pekapuran Raya aslinya buai. Rumah ulun aslinya di Brunei Darussalam. Apa tuh, Bu? Belakang rumah Junai masuk ke dalam. Demikian sekilas info buai. Jadi buai jangan sombong. Ini mentang-mentang pembungasnya di jalan balik, ya Allah, kucing jam lah telingsir. Itu buai kalau ada sedikitnya sombong, la yadkhulunal jannah man kana fi qalbi mithqala dzarratin min kibrin. Tidak bakulannya, tidak bakalan masuk surga yang ada kesombongan di hatinya sekedap atau sekedar nih biji sawi buai, halus banar biji sawi. Itu biji sawi bahari buai. Kalau wahini jakanya yang paling halus napa, Bu? Yang paling halus napa, Bu? Jadi ada murid ulun di pesantren, tungau ustadz ai jar. Wah, jurang. Tungau tuh apa? Kutu kalau pula, yang habang tuh pula, ngalih kalau dipicik tuh pula. Inggih, itu nang kayapa membunuhnya? Yang pehumaan tuh nah. Nah, di pehumaan pula. Kayapa supaya ampih? Berikit pulang. Pakai anu kah aja, bensin kah? Pakai minyak gas kah? Oh, minyak gas ya, pakai minyak gas jadi kasai aja. Imbah tuh langsung salukut jar. Dan orang-orangnya mati. Sekalinya ada yang cerdas lagi buat kekanakan, ada lagi ustadz ai lebih halus daripada tungau. Napa jar ulun? Kutunya tungau ya. Ya Allah. Tungau tuh sudah kutu buai, kutunya tungau pulang. Uma jar ulun, cerdas banar kekanakan nih buai. Nah, Bu, kada masuk surga. Hangus buai amal ibadah kita kalau ada sombong. Makanya bulah jangan sombong. Pian yang bisi emas tadi jar ulun, ya kalau jangan sombong. Mentang-mentang nah bisi emas 40 ton lalu ai mulai pegelangan. Terserah ulun ai menyambat ya kalau mina ada di sini. Nah, pegelangan tangan mulai dari pegelangan sampai ke katiak 5 kilo. Nah, di sini pulang 5 kilo pulang. Nah, gerincing-gerincing pulang. Menyair aja nah beberapa kali. Ya kalau kemudian pulang nah di sini 2 kilo pulang, di sini 2 kilo pulang. Kakalungnya pulang, ya Allah, 10 kilo, 30 kilo berjalan buai, 3 hari kayak vampir berjalan ujungnya stroke. Ada kadida, Bu? Ada. Pian kada bisi. Ini orang disalahkan. Ulun buai ada buktinya. Ada berdusta, kada boleh mendustai pian nih hari Jumat pulang. Apalagi sidin mah hadapi ulun nah. Calangi sidin banar ai ulun. Kada kawa bulik ulun. Bahaya sidin baca Yasin tadi harus kabul doa sidin. Kada kawa macam-macam ulun. Nah, ya kalau ada buai pantun buai. Ya kalau lah apa ya pantunnya ya? Buah mengkudu dimakan nini. Nyari pang, Bu. Buah mengkudu dimakan nini. Awak tisu bawakan ke sini. Iya tuh. Sampai pakai pantun ulun nah. Ini kepanasan sudah. Nah, Bu, itu yang ketiga, Bu lah. Ya kalau ya jar ulun jangan sampai pian mentang-mentang banyak bisi emas lalu ai pian nah kayak itu pakaian jangan buai. Maklum lakinya bos batu petir. Ada lagi batu bara, batu petir buai. Yang keempat buai yang meolah orang ini kada mustajab doanya ujub buai, bangga diri. Nah, Bu, merasa diri ini harat buai. Makanya kita hati-hati banar lah. Ulun dulu jangan merasa diri harat. Ikam tuh kada lain ujar Abah Guru Sekumpul. Maaf, kita diciptakan dari air. Nah, ya kalau kemana-mana membawa teh atah ihi. Yang terakhir kita ini semuanya jadi bangkai. Baik buai kayak misalkan nang kaya Said Maliki tadi kada hancur awak sidin ya kalau Syekh Maimun Zubair, kemudian lagi seperti Syekh Nawawi Banten. Nah, itu luar biasa, Bu, kada hancur. Masya Allah. Mudahan kita lah seperti itu. Jadi jangan sampai ujub, buai. Ni ujub ni, buai, hanya Allah yang tahu. Malaikat gin bisa kada tahu, buai. Saking hebatnya menyimpan ujub di dalam diri ini nah, Bu. Mentang-mentang, maaf, suara bagus. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ja kawan Allah, Allah. Padahal sembahyang juhur nih, buai. Istilah benyaring, "Alhamdulillahi rabbil alamin," jaka taib, taib, taib. Sakalinya maangkat, buai, "Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin." Baparak ai kawan, "Eh, juhur, juhur, juhur." Juhur jangan benyaring-nyaringnya kalo, Bu. Ketahuan Abu Jahal kena. Nah, Bu, jangan ujub, buai. Mudahan kita kawa, Bu, lah. Maka yang maulah ujub ni, buai, ada delapan. Suara, kebungasan, kekayaan, kepintaran. Nah, Bu, hati-hati jua. Mentang-mentang rumah, buai, ganal banar, sugih pang. Bisi rumah sehektar kali sehektar. Mbah, handak bakamih ja pakai GPS. Tapi sasat. Itu jar besepeda, buai. Ya Allah. Nah, Bu, ujub, Bu, lah. Ulun lanjutakan. Yang kelima, buai, jangan sampai hasad dengki. Ciri-cirinya SMS, senang melihat orang sakit, sakit hati melihat orang senang, senang melihat orang sakit, sakit melihat orang senang. SMS, sakit melihat orang senang, senang melihat orang sakit. Nah, contohnya nang kaya apa, Bu? Urang pembagian sembako, sakalinya dapat, sakalinya inya kada dapat, buai, menyambati, bah, jar, nyata RT-nya, jar, itu keluarganya. Nah, Bu, hati-hati, buai, gara-gara beras raskin ja habis pahala kita, kada mustajab kita. Nya ada jua, buai, RT ni, buai, di lain, jar, bagus sudah diaspalakan urang, kanapa, jar, RT kita ni, jar, kada mau diaspal, jar. Hah? Ya, RT-nya kada mau diaspal. Ini gagal paham pulang ya malam. Iya, buai, yang hanyar-hanyar tadi kan betakun urang Jawa, Bu, lah, inya polos banar. Betakun Ustaz Ilham pulang. "Ustaz," jar, "ulun," jar, "mendapatkan ada," jar, "di sini nah hukumnya," jar, "kada bulih jakat fitrah pakai kantong plastik," jar. Bujur lah, Bu? Nah, bujur lah. Kenapa, Bu? Kantong plastik, Bu. Uma, maka Ustaz Ilhamnya serius banar sudah menanggapi. Nyata aja sidin jakat fitrah pakai kantongan plastik. Ya kenapa, Guru? Pakai kantongan plastik. Mbah pang pakai apa jar sidin? Pakai beras. Iya, berasnya pakai apa jar sidin pulang? Ya Allah, nah, Bu, di Halabiunya, Bu. Oh, Jalan Bali ini sanganya buhan Halabiu jua. Iya, jelas sama melajari itik berenang nih namanya. Ada harapan menang ulun. Nah, sama, buai, ada jua pian ulun lah, ya Allah. Handak lawan kawan di kelas, buai, sakalinya jar guru kada bulih mengawini kawan sekelas, kada boleh, jar. Sekelasan ya. Oh, sekelasan. Iya, paham aja lah. Inggih. Yang nikah batin tadi tu lah bahaya banar, Bu, lah, ya Allah, bahaya banar. Ha. Walid mau Nak Dewi. Ya. Rasulullah menjadi saksi kita. Ya Allah, malam ini begitu tenang untuk dakwah ya. Ini menghalalkan segalanya. Aku nikahkan, Rasulullah menikahkan engkau dengan aku dengan maharnya Al-Fatihah. Uma nyamannya, Bu, baca Al-Fatihah wara, Bu. Adakah yang hakun dinikah batin di sini? Jakanya kawa, Bu, lah, sekilo emas ya kalo, Bu. Nah, jakanya kawa kita. Nah, Bu, itu yang kelima, Bu, lah, dengki, buai. Hati-hati banar, buai. Sakit hati tarus, buai. Melihat urang nah nukar kipas angin, harau sidin masuk angin. Iya kalo, melihat pulang tetangga nukar AC, ya Allah, inya naik tensi, buai. Nah, melihat kawan pulang nukar Avanza lawan Alphard, harau inya, buai, sakarat, buai. Ya Allah, melihat pulang nah tetangga hanyar nukar rumah, harau inya masuk kubur, buai. Sakit hati tarus, buai. Makanya kalau misalkan ada dengki seperti itu, jar guru kita ingatakan semuanya dari Allah. Inya dapat rezeki seperti itu, dasar rezekinya, jangan behiri. Itu halal tau, buai. Ada lagi yang pian ngalih banar maatur hati ni nah, buai. Ampun sorang diambilnya, buai. Kita ni tahu, tapi kada bedaya, buai. Nang kaya apa ya, Bu? Contoh, Bu, lah, maaf. Kalau pian, kecuali pian penceramah atau pian qori, ulun ceramah, seharusnya dibari urang seini, sakalinya dijulungnya separuh ja, buai. Ulun tahu nang kaya apa, Bu, rasanya, Bu. Nah, tasambat lah ulun. Takisah, tapi kan ulun sambat pang namanya. Nah, itu hati-hati banar tuh, Bu, yang seperti itu tuh, Bu. Inggih, ingatakan lah. Kalau julung amplop ya. Jangan perantara kaya itu tuh nah. Maksud ulun tuh, sakalinya inya basangu amplop sorangan, Bu ai. Paham ai kalo lah, diisinya saparu. Maka belak jua. Allahu Akbar. Sakalinya Habib Mustafa kaya itu jua jar. Pernah jua sidin kaya itu. Nah, Bu. Iya, itu hurup lengkor ini 3 juta ya. Nah, itu kan yang tapahurup, Bu lah. Iya, itu. Ada yang kada tapahurup tuh, Bu ai. Ya tadi julun dihurupinya amplopnya. Nah, iya. Allahu Akbar. Nah, tahu kita, Bu, nang kaya apa hati ini supaya jangan sakit hati, Bu. Itu pang rezekinya sudah. Kada kawa ai. Mungkin kita nanti di akhirat. Nah, di situ, Bu ai, kita ni sebagai orang yang berilmu, nah, jangan sia-sia pian datang ke sini, bahujan, bapanas, lapah, ya kalo mahadangi ulun ceramah, apalagi pian bisilah mulai pagi kada sing makanan. Lawasnya guru ni ceramah, jar. Misal, tapi ulun ceramah paling lawas 40 menit, Bu lah. Ini sekira berapa dah nih? Setengah jam sudah nah, 10 menit ja. Kalau lebih 40 menit ceramah rugi lo. Ada apa lagi, Bu Ella lah? Aman aja. Sama pian pula makan berdua bading, Bu. Eh, iya tahu kan ya? Ulun saikong lah pas betul. Enggak bina handak melihat jamaah ulun. Nah, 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 nah. Lamak-lamak sidin ni nah. Makmur, masya Allah. Tinggal semana tadi, Bu? Dengki, Bu lah, jangan sampai dengki, Bu ai. Yang keenam, Bu ai, yang meolah doa kita mustajab, sia-sia kita membaca manakib Syekh Seman atau Siti Khadijah ini, Bu ai. Apa, Bu? Yaitu kasar, Bu ai. Baik ucapan, baik nih nah, jari kita me-WA orang, hati-hati, men-share-men-share, urang sakit hati, Bu ai, iya jua kasar. Apalagi nah kaki, ya kalau menendang kawan. Nah, yang paling bahaya tuh mulut, Bu lah. Gara-gara mulut badan binasa, mulutmu harimau. Nah, Bu, hati-hati banar. Iya, Bu ai, bahari kakawanan handak lawan bebinian, beistilah me-WA bebinian, nah, mengarang pantun, Bu ai. Beribu-ribu jinya bintang di langit. Hanya satu yang bercahaya, beribu-ribu wanita yang cantik, hanya engkau yang kucinta. Sakalinya biniannya, Bu ai, sudah punya calon, tapi kada baakhlak, Bu ai, dibalasinya ai lagi, beribu-ribu jinya bintang di langit, hanya satu bercahaya, beribu-ribu lakian hirang, ikam ja pelatatnya. Ya Allah, sakit hatinya, Bu ai. Langsung muntah jingan sekali 20 biji, Bu ai. Nah, beduduk di jembatan, sesalah jajak, dabau. Bingung bubuhan tim SAR, Bu ai, mencari, ya Allah, di mana kawan nyawa gugur? Di situ, jar. Sakalinya kawan di sini. Ya Allah, mencari 2 hari 2 malam kada dapat, harat banar menyelam, Bu ai. Awak kurus, sekali ditemukan harau belamak bangka. Allahu Akbar. Ini banyak banar lah yang mati lamas lah. Nah, supaya jangan mati lamas, nah, supaya ingat, nah, ingatakan, Bu lah, Bu lah, baca Yasin pagi, Bu ai, lawan sore. Ujar Rasulullah, "Man qara'a Yasin fis subhi amanallah hatal masa, wa man qara'a fil masa au fil lail amanallah hatas subh." Siapa yang membaca Yasin pagi, aman sampai sore. Selamat, Bu ai. Walaupun langit runtuh, jar, di dalam tafsir Yasin tu, Bu ai, disebutakan, maka inya selamat, Bu ai. Siapa membaca sore atau malam, aman sampai pagi. Jadi itu, Bu ai, amalannya lah. Ulun ijazahkan, Bu lah, tolong, Bu lah, diamalakan lah. Kesian kakanakan kaya ini nah. Ada jua yang meninggal hari Jumat tu lah, bulik hari Jumat, jar. Bersepeda, sakalinya harau tegugur di sungai, jar lah. Di sumur, di sumur kah, susungaian halus yang di Jalan Pramuka. Iya, kalau kaya ini nah lamaknya nah, tapi takurang sedikit nah. Pian hati-hati bersepeda lah. Oh, kada bisa lah, bagus saya. Tantarakan mamanya. Jadi sepedanya lawan sejadahnya tuh masih, Bu ai, sejadahnya tuh masih di sepeda, urangnya dicari kadida. Ih, sakalinya urangnya tinggalam, Bu ai. Allah, kada mendangar kah pian beritanya? Uma marasnya pian nih. Kada bisi kuota kah? Oh, mati lah. Ih, ya Allah. Uma pian ulun aja lah, lain kuitannya tuh nah marasa nang kaya apa sakit uma aja ulun. Sudah jua, Guru ai, dipadahi kuitannya oleh kawannya tuh, tuh si anu tegugur jar. Kuitannya ngangang aja. Oh, nya anu kawan cucu ulun ada. Hah, tahu sidin lah. Cuma sebuting ja lah yang maulah kita simung bahagia tuh. Inya tamimpi masuk surga sudah ja lah. Nah, di situ pang, Bu ai. Makanya kita-kita nih, Bu ai, kalau misalkan kada tamimpi surga, insya Allah lawas lagi. Tapi kalau pian tamimpi surga, nah, lakasi ja. Wasiat ya. Kan sudah kada tamimpi lah. Ah, lawas lagi. Tapi syaratnya, Bu ai, membaca salawat 1000 kali. Man shalla alayya fi kulli yaum alfa marrah lam yamut hatta yubasyirullah bil jannah. Siapa yang membaca salawat kepadaku 1000 kali, jar Rasulullah, tidak akan dimatiakan kecuali melihat rumahnya di surga dulu, Bu ai. Nah, itu, Bu ai, dari Rasulullah tuh, Bu ai. Pian membaca salawat ni nah, Bu ai, sekali ja ni nah, hari Jumat ni sudah 70 kali lipat, apalagi yang dibaca pian tadi, yang dipimpin sidin tadi, yang ketiga tadi, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin syajaratil asli nuraniyah wa lauhatil qabdati rahmani. Itu sama, Bu ai, nilainya pian membaca 300.000 kali kah? Atau sejuta kalau kada salah, sekali ja pian. Wow, amazing. Alhamdulillah. Apalagi pian nah membaca laqad ja'akum setiap pagi tidak dimatiakan sampai sore. Siapa membacanya sore atau malam tidak dimatiakan sampai pagi. Hafal lah, Bu? Coba pang. Ulun handak mendangar berataan, hafal kada pian? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Nanti ke situ jua, Bu ai. Siapa membaca itu pagi tidak dimatiakan sampai sore. Siapa membaca sore atau malam tidak dimatiakan sampai pagi, Bu ai. Ulun jamin pian, selama pian kawa membaca itu kada mati pian. Ini kada mahalabiu lah. Bujuran. Bujuran, bujuran nah. Nggih, dibaca, Bu lah. Yang kedua, Bu ai, ada jua yang mati lamas, ya Allah, di mana tuh? Di Kuin. Ya kalau sakalinya kada lawas pulang tuh di mana? Di Tatah Belayung. Sekalinya pulang di sungai yang parak pasar, parak Ustadz Ilham Pal 7. Ya Allah, jar ulun, banyaknya. Sebuting, Bu ai, yang maulah ulun ni nah rasa miris, sedih. Di mana? Di Basirih, parak Mantuil. Itu mati bunuh diri. Kenapa jadi mati bunuh diri? Karena pacarnya kawinan urang lain. Allahu Akbar, sakit hati, Bu ai. Lalakian sakit hati, jar ulun, ya Allah. Padahal sini banyak lah, Bu, janda, Bu. Banyak lah. Banyak. Iyalah, yang mana ya? Kada, ulun selaju mencariakan. Kenapa pesan aku ya? Iya. Ini janda di aku nah, Guru. Iya kah? Nah, nah, lihat ini. Bujur-bujur. Jangan berdusta lah. Kada, kada berdusta. Eh, Bu, kita kan berdusta. Ya, nak kawin lagi lah, Bu. Ini seceramah kena lah. Masalahnya, Bu ai, ada jamaah ulun kaitu nah, yang minta cariakan. Urangnya penyayang banar, urangnya bagus, Bu ai. Jamaah Turki, jamaah umrah plus Turki, Bu ai. Ma, saking sayangnya pian lawan bini. Ah, inggih. Kena ulun pilih lah. Boleh ja kalau lah, ulun milih lah. Anu aja tau tuh lawan dahulu lah. Inggih, cuma sebuting kalau bujur-bujur. Ini ngomong kebanyakan nih. Oh iya, inggih. Tuh, dua, tiga. Tiga lah. Inggih, inggih. Bujuran lah, ulun lah. Ulun ni semingguan terpikirakan itu nah, sampai pusing kepala ulun. Ulun ni pian amunnya jamaah tuh kada kabul, pian ke bawah, pian ke bawah guring, pian. Inggih. Nya ada jua, guru cariakan guru lah jar, kalau bisa bungas, langkar jar, kemudian anum jar, urangnya solehah jar, beduit jar. Ma jar ulun amunnya dapat kaya itu jar ulun, baapa ulun menjulung gasan pian? Baik, pian. Paham sih. Ih, ulun belapa-lapa mencariakan gitu. Baik, pian. Inggih. Bujur, Bu ai. Hakun ja. Pas jalan jua lah, bulik perang dunia ketiga am. Nah, Bu, tegas mana tadi, Bu? Yang sakit hati tadi tu nah, Bu ai, maaf banar kalau ding lah, kalau pian tu nah ya kalau ditinggalakan ayang beb pian, banyak aja lagi yang lain. Hubungi ustadz nah di pesantren banyak, bisi murid di pesantren yang anum ya kalau. Nah, di SMK ada jua murid ulun. Nah, di sini nah banyak jua nah, amunnya pian handak janda ja. Allahu Akbar. Jangan bersakit hati maksud ulun tuh nah, Bu ai. Dikiranya mati bunuh diri tuh habis perkara. Ya Allah, itu awalan neraka bagi pian. Naudzubillah min. Semalam, Bu ai, ada jua, ya guru jar, ada kawan kita guru ai jar malam tadi meninggal. Ih, bagus jar ulun malam Jumat meninggal. Iyalah guru, iya jar ulun terbebas daripada siksa kubur. Tapi guru ai bunuh diri. Astagfirullah jar ulun. Bunuh diri jua sekalinya, Bu ai. Nah, kaya apa jar ulun kisahnya? Inya tuh menelponi bininya yang maangkat buai anaknya. Mana mama nak? Mama nak ai kawin lagi lawan laki sidin yang hanyar. Ya Allah, Bu, kada tahan menyandang sakit hati, buai. Ambilnya tapih, buai, begantung di kerangkeng tuh nah, Bu. Nah, makanya hati-hatilah laki pakai tapih lah. Tapi dari pakai situ. Ingatakan tuh dijaga bujur-bujur. Kalau begantung. Ya Allah, jar ulun, kasihannya, buai. Bujuran nih, buai, di penjara tuh kasihannya. Inya yang mencariakan duit selama ini, sakalinya mbah masuk harau duitnya dibawanya nah belaki baasa. Kada salah jua pang, buai, cuma kitanya tuh nah kanapa sakit hati. Ingatakan jar, Bu ai. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya jar sidin, "Ala inna fil jasadi lamudghah, idza saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadat jasadu kulluh, ala wahiyal qalb." Ketahui jar sidin, di batang tubuh kita ini nah ada segumpal daging. Jika itu daging baik, baik seluruh tubuh. Tapi jika busuk, maka busuk jar, buai, sakit seluruh tubuh. Ala jar sidin, ketahui. Itulah hati, buai. Makanya kita di sini, buai, paling kada jangan sampai sakit hati. Amin ya robbal. Cari ja pian, ada ja solusinya. Pian ada nomor TikTok ulun, nomor TikTok jar, nomor WA ulun, apa gerang yang handak dipermasalahkan ya kalo, WA-i guru atau Guru Darmani, luar biasa. Ulun guru ai kada sing payuan, minta mandii lawan sidin. Sidin tuh luar biasa, pian banyak dimandii sidin pian. Ada yang paling berkesan banar itu, "Guru," jar, "ulun ni kada tenang, guru ai," jar, "hidup asa kepanasan." "Sini," jar sidin, "aku mandii." Maka datang pakai Alphard jar sidin. Alphard, Bu, Alphard. Adalah pian dikisahkan sidin? Bediam ja pian lah, ulun mengisahkan inilah. Pian live. Ada sidin kada beTikTok jua. Iya, tahu sidin ajudannya Ibu El. Jadi datang, Bu. Nang lain apa dari? Kecuali aja nelpon. Inggih. Jadi datang, buai, bebinian tadi, urangnya tajir, buai, urangnya glowing, buai, pakai skincare, buai, pakai apa tuh namanya, Loksado, buai. Pian. Loksado lah. Nah, inggih. Pokoknya, beuh, pian habis bungas tuh pang, pakai Alphard ha pulang. "Guru, minta mandii guru ai," jar. "Kenapa?" "Kada tenang ulun," jar, "kada panas tarus," jar, "hati ulun." "Kenapa kah?" jar. "Kada tenang tuh pang." Aja jar sidin. Lawan bini sidin jua pang ada. Kada kawa jua sidin macam-macam. Ada ajudan di higa. Apalagi binian yang dimandii ya kalo. Berarti bahari wani lah. Nah, Bu, akhirnya, buai, pas dimandii dikubui tadi bertambah panas. "Guru," jar, "bertambah panas." "Nah, kenapa sih," jar sidin, "ikam bertambah panas?" "Biasanya," jar sidin, "adam ayam imbah dikubui pakai banyu, bukan banyunya banyu panas, buai. Asli ini banyunya nih banyu biasa pang, dingin ai. Sekalinya kepanasan." "Ikam ada berbuat jina kah?" jar sidin. "Kadida, guru ai. Wallah, ulun kadida bejina, guru ai." "Bujuran," jar sidin. "Bapa, kenapa ikam kepanasan?" "Jujur, guru ai, laki ulun dua ja." Soalnya lakinya dua, buai. Ini alah pada zina lagi jar sidin. Nah, ini, buai, KTP kada tapi pintar. Nah, dikiranya belaki dua tuh boleh. Ya kalo, kalau lelakian belaki dua ya. Oh, bini dua kada apa-apa kalo, Bu? Oh, jangan. Iya, tetap ibu nih lah menolaknya. Sudah. Tikas mana tadi? Nah, terakhir, buai. Yang namanya karamat Siti Khadijah, jar ulun tadi lah, pertama, nih, jasad sidin, buai, sampai sekarang ulun yakin kada hancur, bahkan harum, buai. Yang kedua, siapa yang mencintai Siti Khadijah, Rasulullah mencintai orang itu. Mudahan dengan berkat Siti Khadijah, kita ka Makkah, ka Madinah bahaji berataan, baumrah berataan, sugih berataan. Kemudian lagi karamat Siti Khadijah, wanita mulia seluruh dunia, buai. Siti Khadijah. Yang pertama ikut sholat bersama Rasulullah, Siti Khadijah, buai. Kemudian yang paling sugih zaman itu, 2/3 kekayaan Mekah ampun Siti Khadijah. Di mana ada setal atau kandang onta, tempat pemeliharaan onta, di situ ada onta Siti Khadijah. Yang tercatat aja, buai, 40.000, buai. Itu ontanya Siti Khadijah. Onta tuh harganya berapa, Bu? 40 juta kali 10. Nah, kali 4. 1,6 miliar. Tambahi nolnya, buai, di belakangnya tuh nah, Bu. 4. Ya Allah, menggatar, buai, kalkulator langsung rusak, buai. Berapa? Satu, kadanya pang. 1.600 triliun, Bu ai. Nah, Bu, kekayaan Khadijah itu di ontanya aja, Bu ai. Belum lagi rumah sidin ganal banar. Kalau dimasukakan seluruh orang yang di Makkah tuh, niscaya cukup jar, Bu ai, saking ganalnya rumah Siti Khadijah. Nah, jar ulun tadi, mudahan rumah kita kaya itu jua lah. Nah, sampai Siti Khadijah itu, Bu ai, dilamar Rasulullah, berapa maharnya? 200 dinar. Berapa satu dinarnya? Ya Allah, dinar itu, Bu ai, 4 gram seperapat. Ya Allah, 4 gram berapa, Bu? 8 jutaan kalo, Bu lah. Nah, 8 juta kali dua. Nah, 1,6 miliar jujurannya, Bu ai. Jadi bagus pian kalau bisi anak bebinian, ada yang bedatang ya kalo, takuni, Bu ai, nak, to. Pian tahulah to kisah Rasulullah melamar Siti Khadijah? Inggih, Ma ai, tahu ai. Di pintangan mananya? Itu Siti Khadijah kan dilamar Rasulullah 200 dinar, kaytu nah. Kawalah pian kaytu jua? Uma, tejual pos wanjat buruk ulun jar. Sampai pario buruk ulun, pecek ulun jar, kada sanggup ulun, Ma ai, baik ulun mundur ha jar. Nah, kasian lah. Walau khataman min hadidin jar Rasulullah. Nah, berilah mahar atau jar sidin, bayarlah mahar, mahar yang paling berkah, yang paling murah, walaupun terbuat dari cincin yang terbuat dari besi. Ni nah, Bu ai, kena nah, ya kalau singgah kena di bengkel, ada baut labihan. Mintanya tuh. Ah, Bu, Masya Allah. Sudah jan, Bu lah, cukup ai kalau, Bu lah. Lapah sudah nah, labih dah nah, ulun 40 menit. Kayapa Ibu Ella? Sadang ai lah. Nah, sudah, berarti sudah toh. Ulun takutan kalau pina, jangan, Bu ai. Kalau pina merasa kurang kaytu nah, timbul jara. Inggih, labih 2 bulan kada diundang nih. Eh, iyalah. Itu kan belum puasa. Sebelum puasa. Sebelum. Nah, 2 bulan lah belum puasa kan diundang-undang ulun. Mbah. Oh, bila. Hanya ada tulisannya tanggalnya di Ibu Ella tuh nah. Inggih, coba pang ulun ini dirancaki tuh. Gaya lah. Inggih. Dikuling. Nah, jadi mudah-mudahan, Bu lah, dengan berkat Siti Khadijah kabul hajat berataan. Khususnya sahibul bait kita doakan mudah-mudahan diberkahi oleh Allah rezeki sidin. Apa pun yang keluar hari ini harta sidin untuk makanan, minuman, menjamu kita, mudahan minimal 10 kali lipat diganti oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudahan kita semua yang hadir di sini sugih dunia akhirat, sugih tujuh turunan, kawa naik haji setiap tahun dan baumrah rancak banar. Dan mudah-mudahan anak kita jadikan anak yang saleh dan salehah, jadi kebanggaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala tilka niyah wa likulli niyatin salihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Apa, Bu, betahlil kah langsung doa aja lah? Iya, doa lah. Doa apa, Mama Ramlah? Doa selamat ya. Oh iya, iya. Apa aja? Oh, iya. Iya, doa selamat lah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Allahumma aktubis salamah was sihhah wal afiyah lana wa li abidikal hujjaj wal guzzat wal musafirin barrika wa bahrika minal mu'minin wa qina wa syarral zalimin wansurna alal qaumil kafirin ya mujibas sa'ilin wakhtim lana minka bi khairin ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ya Allah salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa barakatan fil rizqi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amanan minal adzab wa nasiban minal jannah warzuqna nadhara ila wajhil karim bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin ya muhawwilal hal wa hawwil halana wal muslimin ila ahsanil hal bi rahmatika ya aziz ya jalil ya rabbal alamin. Bi fadli rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma yassir lana wa ahlana ziyarah Makkah wal Madinah, khususan ibadati haji wal umrah wa ziyarati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal Khadijah fi kulli sanah. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. marami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sekali lagi ulun minta halal, minta ridha lawan pian lah kalau ada tasalah ucapan ulun. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Nggih, nggih, mencari lah berataan lah. Nggih.